Om Swastiastu. Nunas like miwah subscribe mangda channel puniki ngancan nglimbak, matur suksma. Tujuan acara Bulan Bahasa Bali ini tidaklah lain sebagai sarana melestarikan dan mengembangkan budaya Bali sesuai dengan Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Perlindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali serta penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Para pemenang lomba membaca puisi Bali Anyar di SMA Negeri 1 Semarapura. Pun kapica ring kasikian titiang. Manggalaning panuréksa miwah para angga panuréksa sané dahat kasumayang titiang. Para pamilet miwah ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Rasa angayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang, I Kadék Wi Mahendra Surya Putra, duta saking 11 MIPA 1, jagi ngaturang wimbakara puisi Bali sané mamurda Toya Kauripan olih I Wayan Adi Upedan. Satmaka atma sané ngrasukin angga sarira, asapunika wigunan toya ring manusa. Pinaka paneduh ring buanané, toya ening ngawi rahayuan. Ngiring jaga kawéntenané ring gumi. Becikang mriara palemahané, nénten ngrusak kawéntenan danu. Punika pacang ngardi toya kauripan. Yéning kawéntenan ring niskala, toya pinaka tirta mautama. Anggén nyupat sakancan mala, ngardi kauripan ring kerta raharja. Om Santi, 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 Om. Swastiastu. Jedingé Matalang, karya Tude Kamatra. Ujané ebet, danuné nyak, tukadé pegat. Alas gunung magundul uun. Yén suba buka kéto, dija lakar ngalih yéh? Yéh pasih kanggoang oyod. Da ngawakin mamunyi. Tuh, tolihin yéh ning membang di pipa-pipa sisin margi. Né suba madan satua pegat-pegat, sing taén pragat. Ento, yéh PDAM, yéh meli. Nyén ngelah pipis, ento ané dadi ngoyod. Pipisé malaibang embahan yéh di danu, di tukad. Abana ka hotél, vila, resort, lan spa. Awak sing ngelah pipis eda ngipi nganggo yéh ané ening ento. Gumi Bali nak suba tusing gelah iraga pedidi. Ada muni Bali for tourism. Mimih Déwa Ratu. Om Santi, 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 Om. Om Siddhirastu Tathastu Swaha. Om Swastiastu. Jedingé Matalang. Karya Sudé kamatra. Ujané empat danuné nyatu kadé pegat. Alas gunung makundung. Yén suba buka kéto, dija lakar ngalih yéh? Yéh pasih kanggoang oyot, tengah wagén mamunu, totolihin yéning ngembang di pipa-pipa sisin marginé. Né suba madan satua pegat-pegat, sing taén pragat. Ento yéh PDAM, yéh meli. Yén ngelah ipis, ento dadi ngoyot. Pipisé mulai bahan-bahan di danu, di tukad abana ka